Guys, can you hear some of the noises here? Like spinning the washing machine? No. No. Okay, how's everything with you today, guys? It's wonderful. So far, so good. It's wonderful. So far, Yeah. so good. This is just morning, right? Yeah. It's a Nothing fresh special for me. Yeah, nothing special for me too, but it's a fresh start of the day. Really? Fresh start? For me too. I don't know why, but today is a little fresher than yesterday and the whole weekend. I guess this is because, while I'm thinking about checking the homeworks and I fell asleep at 8 o'clock. I never fell asleep at 8 o'clock at night, and I fell asleep at 8 o'clock, and I wake up like around 7, so it's like literally sleep like 12 hours. Whoa. And I don't know why that makes me fresh. But for the first time, it's like 3 or 4 days. I haven't like got enough sleep. No reason, just checking and sometimes reading, and it makes me like 12 or 1 until 1 p.m. 1 a.m. and then I have to wake up in the morning a little earlier. So it seems like I have not enough sleeps for 3 or 4 days, and I sleep all night yesterday. I slept, and now it's really refreshing. When you wake up? When did you wake up? In fact, I wake up like I wake up at 3:30, and then I decided to sleep again because I feel like I don't want to open my eyes. That's why. Okay. So as usual, today you have 3 classes, right? Yeah. Okay. So yesterday, did I give you guys any homework? Just Read. to read. Yeah, just No, just only. to read about the 9-year-old blogger, right? Yeah. Okay, before we start it and while we wait for our friends, let's talk about bloggers, because these days on social media there are lots of bloggers, right? Like beauty bloggers, travel bloggers, and next one is like this one, a food blogger. Yeah. But he is not that kind of blogger anyway. But on social media, especially on Facebook, we can see those kinds of blogger and who are famous, right? So do you see? Okay, I want you guys to think about one of the blogger that will be suit with you. Okay, it's like a job. Let's think about it. For example, if you like traveling, and you can say you could be what kind of blogger could you be? Okay, that's my question. So you think at first and just take like 3 minutes. Just think fast, because we're just doing the just like practicing. So what kind of blogger could you be if you chose to be a blogger? What kind of blogger could you be? So think about that. And you have to come up with a reason why. I very clearly know myself. What kind of blogger could I be? Yeah, me too. Traveling? Traveling. Traveling for. In fact, I think I'm more likely to be a food blogger. Yeah. Very Because open. I love to taste Same. food. Same.
Yes. All of you guys are safe. How about travel blogger? Like, they are also nice. Yeah, but these days, like, we cannot travel like mostly, so I don't Yes. really want. Mm-hmm. But it's really interesting. Yes, these are really interesting. Rachel, Yeah. what kind of blogger could you be? So I actually like for my interests, I actually interested in beauty vlogs and fashion, but for me, I would like to be like a photography blogger or something like that. Concerning with some editing things and all, because I am kind of into that. Yeah. Okay. So it's like photo shooting Yeah. to the places where it is amazing or breathtaking. Yeah. Okay. So Emery, how about you? Yeah, I noticed her too. Rachel and I noticed him. When we go to the on campus, like in the restaurant, like he take the view of the restaurant. Oh, Yeah. okay. She That's could what I choose the best view. That's great. But I'm not good at shooting people, including myself. I don't like either. I don't like to take a photo a lot. I mean, a lot. But sometimes I take a photo. I take some photos. You know what? One of my friends, oh no, two of my friends are amazing. One day was young. It's like not your age, and maybe one day was young mean like about 23 or like 22. They went to a photo gallery and then they took like 300 pictures just only in 2 hours. You guys see it? Wow, I feel amazing, and I literally asked them, why did you take like 300 pictures? They're just smiling because they love it. Wow, it's really, how can I say, amazing and surprising. I think I would do the same. It's questionable. How could they post 300 pictures? Yeah. But after taking the photo, like normal pictures are not really good. Well, so we normally put the effect of the view, and then it would be amazing. I get it. But Yeah. no, they just take it. They take it. They didn't retouch anything. They literally take 300 photos. You know, it's really. But now they don't take it anymore because they are not young enough. Okay, they got older, and I think they don't interested in taking photo that much. I think so. I don't know because I haven't traveled with them for a long time. That's why. Okay, Emery, you're up. Okay. So if I got a chance to be a blogger, there is two choice. So one is the same as you, the food blogger, of course. Because when I go to YouTube, I always watch food blogging videos, so I know pretty much the words to describe the foods and the flavors. Mm, Yeah, and also eating them, of course. With the travel guiding, mhm. well, I really love traveling, even though I only have a little chance to travel in my life. I want to be responsible to those who hired me, and Yes. and travel. I want to do many sports in many different areas. That's So which one do you like better? Just like traveling to the great cities or traveling to ecotourism? Which one do you like better? Like traveling to the jungle or like it's adventure one, right? So which one do you like better?
It depends on the situation, but I will prefer the adventure, I guess. Okay. PreiG. But it will be the best if I go for the traveling and also eat in the way. Yes, it will be. Of course, because since you're traveling, you have to try the local specialties. That's the one, right? Yes. Yeah. Sudan, so how about you? I like the mostly the daily routines vlog. Okay. Yeah. It's amazing. Just Like- like the little boy, now we are about to read. We're about to read. Yeah. So you like to update. So how about what is it about? What is it supposed to be? About your daily routine or the fashion that you wear daily or some of the experience that you have to encounter in your daily life? Which one? Like maybe basically it might be the outside when we go with my friends. When I went with my friends and then like prefer to take the vlog. Just thinking. Okay. Hello, Miyasu. Good morning. Miyasu, we are about to reach page it's on page number 34, I guess, right? We are about to reach test 3D. Is it about a little boy who is 9 years old and he could feed to the several people at school by donating some money. So we're about to read it, and he's a blogger. So what kind of things he is? We are about to read what kinds of things he usually write down on his blog, like that. That's why I'm just doing the introduction about the bloggers. So if you have by chance, if you have to be a blogger, so what kind of blogger could you be? Yasu, can you hear me? Yeah, I'm sorry. I can't hear you. Can you hear me? I think you can hear me, yeah. Okay, I think that's the microphone problems when you started to join. When you started to join the meeting, the microphone has a problem. While the connection was a little bit lower. Okay, then let's skip that part, and your connection is fine. Can you leave from the meeting and try again, please? I think you could do it, right? Yeah. I think she would be the cute little girl, but I have never seen her outside. It's so cute to come here, you know. No. She's like a But- phantom. She's like a phantom. For me, first time like in the call, she opened to him. Yes, The welcome, really? Yeah. I guess. I didn't recognize it. I mean, I maybe I don't remember because that was the very first day. I was a little nervous to see you guys. You guys are such a sweet and lovely. Well, I absented the very first day. I know. I remember that. I do. Like one first day and second day you didn't, and next I did next week Yeah. That's until next week. Yeah. Hello, Miyasu. I think you're talking. Yeah, but I just can't hear. It's all right. So I'm sorry. 一下变嘛不错的， 下邊冇見過。我得翻我哋下最啱面前。 Yeah. 點啊？ 係啦，嗰啲嘛唔錯嘅，အဲ့လိုပဲနော်，ဟုတ်တယ်，အဲ့လိုပဲနော်，ဟုတ်တယ်。အခုကဘာတူလဲ ？Emery တယောက်မမြင်ဘူးသေးဘူးတချို့ Emery 面會，即係人 ，Emery မြင် 冰 ဘူးလား 冰咁。
အော် Emery လေးကိုတော့မြင်ဘူးလေဒီချက်ကိုသူမမြင်ဘူးသေး ရေးမင်းတင်နေ ဘူးဘူးချင်းမြင်ရတော့မမြင်ချင်ပါဘူးဆိုတော့မြင်ရမှာဘာလို့ဆိုကိုနိုင်အစောကြီးချပြီးတော့အဲ့ချိန်မူလူနဲ့တမီးတို့တင်ရမယ်အတိုင်းဒီချက်အတိုင်းဖြစ် အဲ့ဆို ဘာလို့ဝင်းထိုးထဲမှာမပေါ်တာလဲမသိဘူးရှင်းနေတာဒီကကျမ whiteboard ရှင်းမှာကိုယ်ကလည်းဒီစိတ်ကိုဘာလို့မရလဲကဲစခွင့်မဲ share လိုက်တော့မယ်စခွင့်တန်းနိုင်တော့ဟုတ်ကောက်ခက်ပါလေတမင်းကဘာလို့မတက်တာတော့ မနေ့ကအပြင်ဘုတ်သွားစားတယ်ဆိုတော့ အော်audio ဟိုဟာဒီချက် recording ကြီးပြန်ကြည့်တာနော်မင်းတို့နောက်ပိုင်းကျကြည့်မှာ ကြည့်မပြီးသေးဘူးဆို ကြည့်မှာဆိုတော့မကြည့်ရတော့ ဟုတ်ပါ ဟိုကပတ်စစ်သားကြီးကြည့်မှာဆိုတော့မကြည့်ရတော့ အဲ့ကြရင်ကြောင်းပြက်လို့မလဲ ဟုတ်တယ်ကြောက်ပြက်ပြီးလို့ရှင်တော့စာပြန်လိုက်ရမှာအဓိကချေတို့ English ကတော့နည်းနည်းတော့ concept မိလိမ့်မယ်တခြားအရာတွေဆိုလို့ရှင် မလာလဲ English မှာလည်း writing sign တွေကြံသေးရလေအဲ့ sign တွေကြားလို့ရှင်မှာပြတမီးတို့ဥစားလဲစစ်မယ်စစ်ရတယ် အဲ့ဆိုကင်မရာတစ်ခု ဆက် နဲ့ လို့မရ recording ဘူး ထားပါ article ကအเจ้าမှာဆိုကင်မရာတစ်ခုနဲ့ recording ထားပါရမယ် ဟွာလေ online ရှိရဆိုလို့ရှင်လုပ်တယ်အဲ့လိုမျိုးဒါပေမဲ့အခုက online မရှိဘူးတခြား ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ဟိုဟာဒီတခြားအဲ့ physics တို့ chemistry တို့ကတော့ B2 ကဟာသွားကြည့်တော့ရမယ်ထင်တယ် ဟုတ်တယ်ကျတော့ အော် ဆ ရ ရာမ ပါ ရ ရ လည်းတူတူပဲဆိုတော့ B2 ကသွားကြည့်လို့ရတယ်ဟုတ်တယ်ဆရာမတွေပဲ English စာပဲမတူလား နေစား English စာနဲ့တင်ချာ သင်္ချာလည်းမတူဘူးလားမသိဘူး တယောက်မတည် ကျတို့တမဘသူပါဆရာဟိန်းပါ ချိုင်းပါတယ် အရင်နဲ့တူချာ ဒီချက်ဦးနဲ့လား ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်ဒီချာဒီတူမသိဘူး ဒီချက်ကဟိုဟာ ABC အခုလည်း D ABCD ဝေါဒီမတင် ဆရာမလွတ်ကောင် ဒီမပါ ဘီဒူးမ ဒီ ပါ မပါဒီချက်ကိုဘာလို့ဒီက online ကိုဒီချက်ကြောက်ဒီမှာရှိတော့ offline ဆိုတော့ဒီမှာတင်လို့ရဒီချက် Mary တို့ဘာတော့ English ကဟိုဘက်ကဒီချက် Mary တို့ကနိုင်ငံခြားရောက်လာလေဆိုတော့ online တင်တာသူက Okay 9-year-old blogger demonstrates kid power တမျိုးကလေးရကောင်းပါလေဒီချက် Rose နဲ့တင်ဒီချက် Rose ကနောက်ပိုင်းမှာဟောဖြစ် IG ကိုပဲပြန်ပြီးတော့တင်ပါလေ IG ကလေးကြိုက်တွေ့မလားမသိ တွေ့အောင်မတွေ့အောင် တွေ့ပါတွေ့ပါ ဒီမှာဒီမှာရန်တော့ဒီမေးတိဟိုပါလေကောက်ခက်မော်ရပါဆိုဒီချက်လာပြောတယ်ဒီချက်တဲ့ဒီချက် Rose ကိုကြောက်လို့ရပါညာမဟုတ်ဘူးပြင်မှာချက်ရန်တော့ကောင်းတယ်မျိုးဝင်သွားကြည့်ကြည့်ဆိုပြီးတော့အဲ့နဲ့ပြောဟုတ်တယ်တဲ့ဒီချက် ဆ ပြော ရာ Rose ကလား ဟုတ်တယ်ဒီချက်ပြောဟုတ်တယ်တဲ့ဟီးတယ်လာပြောတယ်ဒီချက်ကိုအဲ့လိုမျိုးစာမလုံးပါ ဒီချာ ဆို တော့မသိတော့ IG ရ IG တော့ဒီချက်မတင်ဘူးဒီချက် Rose နဲ့တွေ့လိမ့်မယ်ဒီဗီဒီယိုကြည့်တော့မနေသွားနေသူဟာစချက်ပေါ့ဒီကောကအချက် ဟိုဟာလေကျောင်းဆိုတာလေတစုံတည်းပေးထားပြီးတော့နေ့တိုင်းဝဲရမှာ ကဲ မရလား ဝေးရအောင်တိတ် ဘော တော့ လို့ရတယ်ကြိုက်တာဘူးလို့ရတယ် ဩ ကျောင်းဆိုတာကိုဟိုဟာလေတကယ်အထိမ့်မဲ့ပွဲတွေပါတယ်ကြားလို့ရှိရင်ကျတို့အဓိကဝတ်ဖို့ပဲထင်တယ်ဒီချက်အင်ကြီးဆိုဒီချက်လေစိုက်ကိုမှာလိုက်တာအကြီးဖြစ်တာဒီချက်စိတ်ထဲမှာလေချက်ပွားအရင်ပွားလိုက်ကြိုက်မယ်ဆိုပွားဝဲမှာလိုက်တာကြီးပဲအင်ကြီးအထဲထဲဝင်မရဘူး ခုလေးတော့မြင်တယ် စကားလိုပဲရှိကြီးဒီက size ကရတာမင်းလေးမခွဲတော့ဒီတိုင်းယောက်ျားလေး size နဲ့အတူတူလာတာဆိုတော့လေမကောင်းပါလေဒီချက်လိုကြိုက် အဝင်လုံးဝင်လိုက်လို့ရတယ် ကောင်းဝင်လို့လေအလဲကပ်ပလီနဲ့လားဒါဆိုရှင်ဒီဥစ္စာကဖတ်ခိုင်းခဲ့တာပေါ့နော်မနေ့တော့
ကျောင်းမတက်ဖြစ်တဲ့ကလေးလေးတွေကမသိလိုက်ဘူးပေါ့ဟလာသိသွားတဲ့သူတွေနည်းနည်းပြန်ပြောပြအောင်နော် so okay this is from the Sunday Times newspaper the writer the journalist's name is Mother Pei. So this is about a little boy who demonstrates the kid power. So what is his action? What is his action? According to this blog, according to this article, what is his action? What did he do? The action. Oh, he want to the kind of like the school and then donate the food for the poor people, like poor children, like For yeah. poor children. Also like build a kitchen. Yeah, with the picture. Yeah. Okay, so what is the place that he go and donate? At the primary school. Yes. How did he? Yeah, this is a school, right? So by donating the food, what? Okay, there will be two different benefits for the children who were donated. What is it? The first one is they no more hungry. They are no more hungry. And what is the next one? They get the energy to learn. Yeah, and there is one more. They can like share their family too. But they're no more. Never mind. Yeah, they got their energy by food and to what? There is one more thing. I will give you a clue. It's 1, 2, 3, 4, 5. What's your question? What's your question? It is in 5th paragraph. My question is, okay, by donating food to the children, what kinds of benefit do they get? They come to school. Yeah, They come to school, right? Because there is food, they come to school. If there is no food, maybe they have no passion to come to school. That is the point, you know. I went to headmaster's office and she told me how important food is. How the importance of food for the children, because there is a food the children come to school. That is the point. Yeah, mong nếu mà bù là. Mong nếu mà bù là lín là wa. Mong nếu mà lín là wa. 这个米变完全没变完。ဟုတ်တယ်ဒီချက်ဟွာလောက်တာ UPS ခံတာ UPS ကမီးပြတ်သွားရင်သူ UPS ကအားရှိရလေကွန်ပျူတာလိုပဲလေကွန်ပျူတာကျတော့ UPS ကတိတ်မခံဘူးလားဒီ UPS က Wi-Fi ကတိတ်တိတ်လေး storage ကနည်းနည်းလေးဆိုတော့ကျွန်တော်8နာရီလောက်ခံတယ်အဲ့ဒါအရင်တော့ပြတ်တယ်လေပြတ်သွားပြည့်ချက်ရတာအရင်တော့ခက်တော့ဒီချက်ဟိုဒီမီးရတိတ်မှမပြတ်တာအခုနောက်ပိုင်းကျတော့မရတော့ညံကူတို့ပစ္စည်းတွေပါကူမရနောက်ဆိုခဏခဏပြတ်တော့ပြီးချိန်လိုက်ပြန်လာလိုက်မောလို့တချို့ပြန်မှဆိုမီးပြန်သွားဆိုရင် freeze ဖြစ်သွားတာဒါပေမဲ့ဒီကြားကျ freeze မဖြစ်ဘူးဟုတ်တယ်သူက auto ချိန်သွားလို့မီးလာရင်လည်းသူက auto ဟွာလေအားသွင်းနေတယ်အဲ့ဒါ UPS ခံကျွန်တော်နားချိန်မရှိတော့သမီးတို့နားချိန်မရှိတော့ဘူးတော့နောက်ဒီချက်ပြတ်သွားနည်းနည်းပါလှုပ်လို့ရသေးတယ်အခုကျွန်တော်ထမင်းကြရယူလာခဲ့ရမှာယူလာခဲ့ရထမင်းကြရခဲ့လေ break time က lunch break ရှိရလေဒါရဲ့တနေ့ကုန်ကြီးတားရဘလို့ vice မှာပေါ့ vice မှာပေါ့ဆိုတာကျောင်းမှာ
ကျောင်းမှာနေရဲဆိုစတင်နေဆိုတာလေအုံနောက်ရန်တောင်းရတယ်ဒီမှာစာဒီချက်ဆ ကျ ရာ န် မ တော် တွေ စောက်တရားအကုန်ယူလာမှာလားမသိဘူးအများကြီးပဲ ဘာကြီးတော့ ဟို20 30လောက်ရှိ ဟောလေ according to schedule ပေါ်တာရဲ့ဥမာတချို့ဒီနေ့တင်နေဥစ္စာဆိုပါလေဒီဟာအခုဆို6 point မလား6 point ဆိုရှင်6 point စာအုပ်ပဲယူလာပေါ့ဒါလို့6 point စာအုပ်ယူလာပြီးတော့တချို့တကယ်လို့များတခြားတင်မဆိုရှင်တခြားကိုယူလာခဲ့ဆိုခိုင်းပြောမှာပေါ့ကျ6 point က နေရောပိတ်ပါဆောင်းရော ဟုတ်ရှေ့ဟမ် အဲဆောင်းမပါလိုက်ပိတ်ပါမေ တောင်းမပါလာရင်တော့ note ဆဲမှာရေးလို့ရမယ်ဖုန်းတော့သုံးလို့ရ အိမ်သာတက်ခဲ့လာတယ် PDF ဖိုင် အိမ် ပို့ မှာစာအုပ်ကြံခဲ့လို့ အင်တာရိုက်ထက်ပဲ အဲ့လို စာအုပ်ကြံခဲ့လို့မရဘူး online ကနေထပ်ရမှာပြီးတရားရိုးနေပြီနော်ဒါရိုးတွေ online ကဆိုအိမ်မှာစာအုပ်ကြံခဲ့လို့မရဘူးပြန်လာဆက်ချက်ခဲ့လို့ရတယ် မရဘူးအဲ့လိုဆိုရင်ဟိုဟာလုပ်မယ်လေစုပေးတံပေးခြင်းနဲ့လုပ်မယ်လေဟာလားအဲ့လိုလုပ်မယ်ရအောင် Okay so this is all about the action of the 9-year-old little boy but according to his board they are from the average family but the place they go and donate the food is more poorer than them right and there is what is the lie that show how poor the children are ကျတော့ဒီထဲမှာပြောထားတဲ့ line တွေထဲမှာဒီချက်ကိုဘာရှာပေးမလဲဆိုတော့အဲ့ကလေးလေးတွေကဘယ်လောက်တောင်မှပဲကျတော့စင်းရဲလဲဆိုတာကိုလိုက်ရှာပြီနော်အဲ့စင်းရဲလို့ရေးထားတဲ့ refer လုပ်တဲ့အကြောင်းလေးလိုက်ရှာပြီစင်းရဲလို့ကျတော့သိရတဲ့အကြောင်းနော်သူဓာတ်ရိုက်မပြောထားဘူးလေစာကြောင်းလေးလိုက်ရှာပြီ3ကြောင်းလောက်ရှိလား2ကြောင်း Mom, this average- ဒီတော့ average at home is different from average in Malawi. Okay. this hot Yeah, that one. I guess. Okay, average at home is different from the average at Malawi. Average in average would mean you are hungry Yeah, means you are hungry. Okay, ဒီစာပိုက်ပေါ့နော်ဒီတောင်းတစ်ကြောင်းလေးကိုကောက်မယ်ဆိုရင်တော့အတိတ်ပဲအနေနဲ့စဉ်းစားမယ်ဆိုမပြည့်စုံဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့သမီးတို့ဒီချက်ပြောထားတာလားဟိုဘက်အဖွဲ့ကိုပြောထားလားမသိဒီချက်ဟိုလုပ်ပေးမယ်ပြောထားလေ main idea supporting idea ပြောပြသမီးတို့ဖွဲ့လား no, that they do. သမီးတို့ ဟု ပြော တ်တယ် အဲ့ဒါလုပ်ပေးပြတာဆိုနော်ဒီချက်အဲ့ Discord marker ကိုစိတ်ထဲရောက်သွားပြီးတော့ Discord marker Yeah, this one marker. Now be okay. Test time for that. test style ခွဲတာဟုတ်တယ် test style ကဒီနေ့တင်လို့ရတယ်ဟိုက is a Mary စုအောင်အဲ့သမီးတို့ပြောတဲ့ဥစ္စာပါဟော main idea နော် Supporting idea. main idea ဒီဆွဲထုတ်တယ်โอเคအဲ့ဒါလို့ so မျက်စုတို့ကောက်ခတ်ပိုင်းတို့ကောက်ခတ်တွန်းကတော့ဒီမှာဟောဒီချက်ပြပြမယ်ဒီခါကြောက်ရှင်လေကျတို့အင်ဂျာတွေကဒီနေ့နဲ့ related ဖြစ်တာရှိရယ်နော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တာတွေဖြစ်လားမဖြစ်လားသိဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှင်လေတစ်ချက်လောက်ကျတို့ရဲ့ Viber group ကိုအများအားချက်လုပ်ပြီနော်အဲ့ခါကျရင်ဒီချက်ကပြောမယ့်ဟာကြီးရှိရဆိုလို့ရှင်ဒီခါပြောထားအဲ့ဆိုရင်ဖတ်ခဲ့စာဖတ်ခဲ့ဆိုလို့ရှင်ဖတ်ခဲ့ပေါ့နော်ဒီချက်စာရေးအများကြီးမပေးဘူးဒီမှာဆိုဒီဥစ္စာလေးကတိတ်တိတ်လေးပဲဖတ်ရတယ်နော် တတ Viber notification မတက်ဘူး ဟဲ့နိုဒီမတက်ရင်ဝင်တော့ဟာနိုဒီမတက်ရင်ဝင်ကြည့်ပါရှင်ရှေ့စုတွေပါရရင်နိုဒီမတက်လဲရှင်တို့အဲ့ဒီချက် box တွေဝင်ကြည့်ရမဟုတ်လား fresh တွေပါရရင် မကြည့်ဘူးကြတာအဲ့ social media တွေတိတ်မတော့ game ဆော်နေမှာမကြည့် အဲ့လေအဲ့ဆို game ဆော်နဲ့စကားကြည့်ရပဲလို့တာတတ အဲ့လေအဲ့ဒါပြောရလေဇကားတွေဆိုလဲဝင်ကြည့်ရတာပဲလေမင်းကိုဇကားကြီးက notification နဲ့ပြရမှာမဟုတ်တာမင်းဝင်ကြည့်မှာပဲပြရပဲလေ noti ပြရဆိုရင်တော့မှ noti က overlap ဖြစ်သွားတာလေဥမာchannel တစ်ခုပဲထားပါတော့မှာ Telegram က channel တစ်ခုဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာတင်ထားတဲ့ကားတွေအများကြီးနောက်ဆုံး update ဟာပဲပေါ်တာမလား noti ထဲမှာ noti ကိုဖွင့်ကြည့်တော့မှအကုန်ပေါ်တာလေရှင်အဲ့ဒါဖွင့်ကြည့်လို့ ဒါမဲ့တာအဲ့ဇလန်းဆိုအဲ့ဇလန်းပဲတင်တဲ့ only ဟာဆိုတော့ notice တက်လာရင်ပြီးပြီးသားလေးဥမာ
အေးလေအဲ့ဒါလေမင်းဝင်ကြည့်မှာပဲဟိုဖြစ်တာတခါကျရင် check တဲ့အနေနဲ့ဝင်ကြည့်ပါတယ်မလေးငါ့ကိုတက်ပြိုင်ရင်းနေဝင်ကြည့်ပါ 这 တယ် 么多而且也对家还这嘛啊，应该那人家新来的，人家新来的对啊这样，哎，这回来有啊这样。 အမေလူအဲ့လာမေးပါလားဒီချက်ဒီနေ့ပါတယ်မှာလဲပါနာလာမေးပါဒီ credit တွေပါဆိုလို့ရှိရင်တော့တွားမေးမှာမလားနော်အမလေးစားပြီလားတော့ဟလားဒီလိုတွားမေးမှာမဟုတ် 啥 ဘူး 的？ အဲ့တွားမေးမှာမဟုတ်လားအဲ့ကိုဆရာမကြောက်လို့စကားတခုလောက်တော့မပြော Okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် exercise hand လေးကိုကြည့်အောင်နော် contribute to a list on the board injustice that directly affect you as a teenager or student the board of injustice that directly affect you as a teenager or student. The board of injustice, Suraka, Cheru, it's a kind of the, you know, the exercise wants you to list some of the things that you are not satisfied with. This is main injustice. For example, you can say, my mom already told me not to play game. That is that okay, I should have a free time, or my father always disturb with my privacy. That's the things, okay, that you feel like this is not you are satisfied with. So this is a part of the injustice, and as a teenager, okay, or as a student, so you have to think about it. And B is choose a cause to start a blog about this blog about and decide the name for it. And you know, that affect you as a teenager. So it could be about your free time or about your study, about your ဟုတ်ကဲ့ choices. တချလာပါပြီ How Bobby? About your choices, okay? That was page number page number 30, 35 လောက်မရှိဘူးလားအဲ့မှာ ဟုတ်ကဲ့ 3 30 7. 36လား That's 3 ဒီချက် exercise တန်းပဲဟုတ်ဟို that's 3 ဒီဖတ်ထားလိုက် ဟုတ်ကဲ့ page number 34လောက်မှာဒါချက်ကြည့်လိုက်အောင်34 37 or 37မှာရတာ36 37 36မှာ task 3D ရှိရတာ ဟုတ်ကဲ့ 那咱为啥俺录这个表？ Yes, I will show you that video clip later on, but not very, you know, obviously, but it is really similar, relatively similar they are to. trying to imitate human noises I think that's what you meant Not their cry. no I mean they're trying to imitate our noises Yeah, they try to imitate, yeah, the sounds of the human being, yeah. And B, choose a course to start a blog about. It could be about the injustice, one of the injustice that you're not satisfied with and that you are facing right now, and you have to give the name for it. The next one is write the first blog of post about the half page to read to the class. So it's about half page. Maybe 150 words. That would be half page, or 120. Okay, that's all. But you know, I'm thinking about the blog. Yeah, we'll talk about the reading. Yeah, my bad. အဲ့ဒီဥစ္စာကိုလေဒီချက် blog ကလေ120အတူပဲရေးခဲ့နော်120လောက်ပဲရေးဒီမှာကိုကြိုက်တာဒီမှာ तू ကတော့ဒီ exercise A ကဒီချက်မလုပ်ခိုင်းတော့ဒီက तू က board of injustice ကိုအရင်စဉ်းစားခိုင်းတာဒါပေမဲ့ချက်အဲ့ဒါမလုပ်ခိုင်းတော့ဒီဥစ္စာတန်းပြီးတော့လုပ်လာခဲ့တယ်နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုမနှက်ဖန်ပေးကြမလို့ချက်ကိုနောက်တစ်ပတ်ထိချက်ဆောင်မယ် blog တစ်ခုရေးအောင်နော်အဲ့တော့ blog ကချက်တို့ရေးတဲ့နေရာမှာ style ရှိတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကြာတော့ तू ကချက်တို့ကိုရေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် first person ကိုသုံးထားတယ် first person ကိုသုံးထားတယ်ပြီးတော့အဲ့ထဲမှာဒီချက်တို့ informal words တွေပါလားဒီချက်ကတော့ဒီမှာတိတ်မတွေ့ဘူးနော် informal ရေးထားတာတိတ်မတွေ့နော် informal ဘိုင်းသမီးတို့သားတို့တော့မပါသေးဘူးအဲ့တော့ informal မဟုတ်တော့ formal နဲ့ပဲရေးထားတယ်နော်အဲ့တော့ formal နဲ့ပဲရေးပေးပါ
ဟုတ်လား J တို့ yes တို့အဲ့လိုအတန်လေးလည်းမထည့်ပါနဲ့အောင်နော် no see မှာပါရှိလဲ no see မှာအော်ဒီမှာ figure of speech နော်အဲ့ sorry figure of speech ကတော့ဒီချက်ပြပြမယ်ဒီမှာ figure of speech ဆိုတာလေဟောရမလားသေးဘူးနော်ပြီးမှပြောပါတော့မယ်ဟိုကအစောတော့တချို့သင်ထားပြီးသားမှာပါဆိုအခု test style ကိုပြောပြမယ်ခုနကတော့ blog ကတော့ဒါကျတော့ test style article ပုံစံမျိုးရေးထားပါနော် informative လားအဲ့လိုပုံစံမျိုးဘာပုံစံမျိုးလဲဆိုတာကို design လုပ်ဖို့အတွက်စွမ်းကတော့စွမ်းရဲ့မျက်စုရဲ့သမီးနဲ့သားနဲ့ကကြတော့ဖတ်ထားလိုက်နော်စာဖတ်ထားလိုက်ဒီချက်လို့ပြီးအခု test style အကြောင်းသင်မယ်နော်အဲ့ဒါပြီးတဲ့အခါမှာ A test ကဘယ်လိုပုံစံလဲကြည့်အောင်ဆိုင်ဒီချက်မပို့ရသေးဘူးနော် အခု test 3E ကိုပါ test 3E ကတမီမလုပ်သေးဘူးတချို့တို့ group နဲ့လုပ်မယ်တာ group နဲ့လုပ်မယ်ဆိုတော့တချို့တို့ group နဲ့ရလောက်တင်ရတယ် group နဲ့ဟိုလိုမျိုး breakout room နဲ့မထည့်တော့ဘူးဒီအပိုင်းလေးခွဲပြီးတော့ကိုယ့်ကိုဘယ်ဟာဖြစ်ရမလဲဆိုတော့လုပ်ပိုင်းနော်အဲ့ဒါခဏလေးဒီဥစ္စာလေးပြအောင် video in ပြမယ်လို့ အခုကပြန်စီ I'm gonna upload a file about the stylistic device. Oh, have we finished this one? No, this is finished. Alright, also teacher the car Shimbi go shin, teacher fine. Word never bullet. That come word of PDF. Oh, wow. Look at this. I couldn't share. Yeah. So teacher di ma test style ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုး test ပုံစံနဲ့ရေးထားလဲဆိုတာကိုသိချင်တဲ့အခါတွေမှာဒီချက်တို့ဒါကိုသုံးရ So the first one is cause and effect. Okay, when the question asks you what kind of test style it is, you have to differentiate between them and you have to decide on the article or the passage that they give you. The results of something that I explained. So this is cause and effect. For example, they're talking about maybe the traffic problem, and then there will be some possible answers or solutions. For those things, this is called cause and effect. Okay. So there will be causes that could be solved, and the effect is maybe there will be a problem, and then there will be effect of the problem. So if the passage give you one of the problem and the effect of it, for example, throwing just like the yellow ducks. Okay, I think you may remember the yellow ducks. The ship that carry the yellow ducks are wrapped. Is wrapped, and then all of the twines are all over the ocean surface. So it really
contaminate the water of the ocean, and it's really block the way, right? So this is the effect that causes the shipwreck. So like that. So if there is something given, and then the effect of that problem is also mentioned. So this is the cause and effect textile. Okay. Next one is chronological. So chronological is the information in the passage and is organized in order of time. Especially you may see the chronological textile in some of the descriptive writings, because chronological and descriptive writing, they are similar, but chronological is according to the time. Here you will see very small picture at the base, chronological order, like you woke up late, got ready, rode back to school, and saw people outside. So it is in order according to the time. When you mention something, maybe you are going to a market, and then start from when you leave, and then when you saw first of all, and when you saw second of all, so you have to mention in order according to the time. Okay, this is called chronological textile. Next one is compare and contrast. So in the text, there will be two things. It could be two problems or two articles, or it could be two topics, and they are mentioned, and then the similarities and differences of them are mentioned. So this is compare and contrast style. I think I explained to you guys about the difference between compare and contrast. So compare is literally they are just comparing two similar feathers. Okay, if we say contrast, we favor. Okay, we favor do something more. This is contrast. But anyway, it will contain two or more topics. This is compare and contrast. And next one is problem and solution. Problem and solution and cause and effect is a little similar, but for cause and effect, we just say the problem and we say the effect of it. But for the problem and solution, we have one problem and we always mention the solution or the possible answer for the problem. So this is problem and solution textile. Next one is sequence or process writing. Sequence and process writing and chronological order is similar, but chronological order go with the time, okay? Go with the time, but for the sequence or process writing, it doesn't contain the time, in fact, but they're just talking sequentially or like orderly about the process, okay? It doesn't link to the time. You guys get it? Yala? Yeah. Okay. The last one is spatial or descriptive writing. I always mention as descriptive writing. You guys will be very familiar with that one because we trained a lot about this writing in the previous chapter 8 textbook. So this is descriptive writing is information is organized in order of space, like top to bottom or left to right. It means, it is also descriptive writing could be also in chronological order. So if we see chronological and descriptive, so it combined in a passage, you just only refer it as chronological order, okay? အဲ့ဒါမျိုးဆိုရင် chronological order လို့ပဲသတ်မှတ်တယ်နော် So descriptive writing is usually we describe, the things one by one. This is descriptive writing. It shouldn't
it can be or in order or it can be not in order. It's fine. Okay. So descriptive writing ကကြတော့ तू ကအစင်လိုက်မဟုတ်လေရတယ်။ဟုတ်လားအဓိကတစ်ခုချင်းစီ link လုပ်ပြီးပြောရရတယ် chronological order ကကြတော့အချိန်နဲ့အလိုက်လောက်ရတယ်ဒီ process writing ကကြတော့ကျွန်တော်အဓိကသူ့အချိန်မဟုတ်ဘူးသူကြတော့ process တွေဒီ process ပေးထားလာတယ်ဒီ process ပေးထားလာတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါမျိုးအဆင့်ဆင့်နဲ့ပြောပြတာကြတော့ process writing ပေါ့နော်descriptive writing ကတော့များသောအားဖြင့်သုံးတယ်ကျွန်တော်အဓိကဗာလေ top to bottom လည်းပြော left to right ပဲပြော left to right ပြောရဲဆိုတာအဓိကတော့ကျွန်တော်ဒီ describe လုပ်တဲ့နေရာမှာဘယ်လိုလုပ်သွားလဲပေါ့လားဒီလိုမျိုး left to right ဆိုတဲ့တာပေါ့ top to bottom ဆိုလို့ရှိရင်ကွာကျွန်တော်အမှအချိန်အပိုင်းခြားနေမှာမနက်အစောကြီးကဘယ်လိုမျိုးပြီးနောက်ထပ်ဘယ်လိုတွေတွေ့ရပါတွေ့ရပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြောတာမျိုးဒါပေမဲ့ left to right ကကြတော့အချိန်တစ်ချိန်နဲ့မှဒီကျွန်တော်ကအချိန် left to right ကကြတော့အချိန်တစ်ချိန်နဲ့မှကျွန်တော်မြင်တဲ့မြင်ကွင်းကိုတစ်ခုချင်းစီပြောသွားတာပေါ့နော် I'm not descriptive writing အော်ဒါက test time ကအများကြီးရှိသေးတယ်အမေတစ်ချက်ဒီလောက်ပဲပြောထားလိုက်အောင်နော်အဲ့ဆိုမမှတ်မှာဆိုလို့ခုနှစ်ခုလောက်ရှိမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်ခုနကတော့ဖတ်ခဲ့တဲ့ blog လေးကဘယ်လိုရေးထားရလို့ထင်လဲအကုန်လုံးကမမှတ်မိလောက်ထင်တယ်နော်ကျွန်တော်ဘာရှိလဲ cause and effect ရှိမယ်chronological order ရှိမယ် compare and contrast ရှိမယ်အဲ့ဒါမဟုတ်ဘူး problem and solution ရှိမယ်ဒီပိုင်း sequence ဒါမှ process writing အဲ့လည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဒီထဲမှာဒီကောင်းလေးပြောရတဲ့ဥစ္စာ sequence နေ process writing မဟုတ်ဘူးเนาะ chronological order လည်းမဟုတ်သူကအချိန်နဲ့အမျှပြောရတာမဟုတ်ဘူး descriptive writing များလား descriptive writing လည်းမဟုတ်ဘူးသူကလေတချို့စီမှာဘာရှိလဲဆိုအရင်ဒီပြည့်တဲ့ကောင်မယ်နော်ဆိုတော့ပြန်မှတ်မှာဆိုနော်ဆရာပြအဲ့ဒါပို့ပေးမှာပါမှာပို့လားဒီခါလေးပို့ထားပြီးတော့ကြည့်လိုက်ရင်ကောင်းမယ်နော်အဲ့တော့မှဘာခွဲတာဘာကိုခွဲရမလဲဆိုတော့ဒီဖိုတိုနဲ့ပို့ပြီးမလို့ဒီတိုင်းပဲပို့လိုက်တော့မရရမှာဖိုင်လိုက်ပို့လိုက်ရင်မရအော်တချို့တွေတော့ဖတ်လို့မရဘူး PDF နဲ့ save လိုက်အောင်မထားအဲ့မှာ file နဲ့ပို့ထားတယ်ဒီချက်ကိုတစ်ချက်လောက်ကြည့်တာကြည့်ပြပါဦး PDF ကြည့်လို့ရတယ်ရှင်ဟုတ်လားရနည်းတူရဟုတ်တွေ့ပြီဆိုတော့ PDF နဲ့ပြန်ပို့ပေးလိုက်တဲ့ချက်လို့ရလို့ဆိုတော့ခုနကတော့ဥစ္စာဒီချက်လို့ဘာတက်ဆိုင်လို့တူလဲတစ်ချက်လောက်ပြဖတ်ပြီးတော့စဉ်းစားကြည့်ပြပါဦးမှားလည်းဘာမှမဖြစ်ဘူးနော်ပြီးတော့ဒါသမီးတို့ share နေတာ Discord မှာDiscord မှာခက်တယ်မှာဆိုတော့ Discord မှာခါလည်းပို့ပေး
ဟောလေဒီတဲ့ဥစ္စာတွေကိုအကုန်လုံးလုပ်ကြမှာမဟုတ်တိအောင်တိထားဖို့တော့ပဲเนาะဒါတွေကတိထားဒါလေးတွေတင်လေးဆိုဖွင့်ကြည့်လိုက်အောင်ပါပဲဟုတ်တယ်Discord marker ပို့လိုက်မယ်ပြီးရင် Discord marker exercise ကမခက်နေမလားဒါတချို့ဟာတွေတော့လုပ်ရအောင်နော်ဖြစ်ပါsorry ဒါမှပို့လိုက် exercise ပို့အောင်ပြေးရပြီအဲ့တော့ခုနကတော့ဥစ္စာကဘာ test time လဲလို့ထင်တယ်ဆိုတော့ သူက chronological order တော့မဟုတ်ဘူး time နဲ့ပတ်သက်ပြီး process writing လည်းမဟုတ် cause and effect လည်းမဟုတ်ပြန် Okay, problem and solution. process and problem and solution problem and solution ကြတော့လေသူက problem ကိုပဲ mainly discuss လုပ်ထားတာပေါ့နော်လို့ဖြစ်ကျတို့ test structure တွေမှာတော့မပါတာများPerson effect, chronological no, compare and contrast, problem and solution error. Problem and solution. Yeah, this is kind of a problem and solution. A process writing I'm hope. Descriptive writing I'm hope. But information may be hard, no? Cause ကကြတော့အဓိက cause မပါလို့ cause and effect ကပြောဖို့ cause effect က cause မပါဘူးเนาะဘယ်လိုမျိုး effect လဲဆိုတာသူပြောကလေးတွေကဟိုဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောထားတယ်သူနဲ့အနည်းဆက်ဆုံးတူတာကကျတော့ problem solution မရှိရလားအဲ့တော့အဓိကကလေးတွေကငတ်မွတ်နေတဲ့အကြောင်းကိုသူပြောပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူရမ်းတဲ့အကြောင်း solution လို့ပုံစံပြောထားပါเนาะ test structure ချက်တော့ရှိအောင်ဒီကောင်ကတော့အနည်းဆက်ဆုံးပြီးတော့အဲ့ဒါကိုလေကျတော့အဲ့လိုမျိုး writing ကို informative writing လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လို writing မျိုးဘယ်လို writing လဲဆိုရင်အဲ့ဒါ informative writing သူက information တွေပဲပေးထားတာပေါ့နော်ဒါအဓိကအဲ့လို describe လုပ်ထားတာမဟုတ်သူဘယ်လိုလုပ်တယ်သူဘာလုပ်တယ်သူဘယ်ကိုသွားတယ်ဘာလုပ်တယ်ဆိုတာပဲပြောထားတာအဲ့ထဲမှာဟိုလှလှပပညွန့်ကိုနဲ့ရေးထားတာတခုမှမပါဘူးအဲ့ဒါဆိုရင် informative writing ခေါ်တာ so let's လာပပနည်းနည်းကို ဒါပါတော့ descriptive word figurative speech တွေတောင်းပြီးတော့ရေးထားတာမျိုးမဟုတ်လေဒီလားဆိုတော့သူဘယ်ကိုသွားတယ်သူဘာလုပ်တယ်အဲ့ကလေးရဘယ်လောက်ရှိရဲ information တွေပေးထားတယ်ဒီထဲမှာဟလာကလေးတွေဘယ်နှယောက်လောက်ရှိရဲဘယ်ကိုသွားတယ်အဲ့ဒါပဲ opinion တွေပါမပါဘဲနဲ့သူအစီအစဉ်အဲ့လိုရေးထားပေါ့ဟုတ်တယ်တခြားသူတွေရဲ့ feelings တွေမပါဘဲနဲ့ရေးထား Okay let's go to Discord markers
So first of all, what is discord marker? Those are the words and phrases that I use in speaking and writing to signpost the discourse. It means, it links between the first idea and the second idea. It links between the first passage and the second passage. These are discord markers. So it is important feature in spoken and written English. Because, it indicates a higher level of fluency in both speaking and writing. So this is a kind of a goal to link between ideas. I give you like tons of discord markers. And, I don't mean that you need to know all the thing, but you have to read it. And then I think those are the words that you are very familiar with them even before we start this lesson, right? Like currently, besides, sequently, finally, furthermore, hence, however. Discord marker ဟို link လုပ်ပေးရတာစာကြောင်းနေအဲ့လို ဟုတ်တယ်သမီး Discord marker idea တွေကို link လုပ်ပေးတာ However, in fact, instead, the role of Discord marker is to give the clue or to give the hints to the reader what is coming next. ကျွန်တော်ကနောက်ထပ်ဘာလာမလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်ဘာပေးရလဲဆိုတော့ clue ပေးတာပြောမှာเนาะတန်းလို့စာပေးတာပေါ့အရှိမကျွန်တော်ဖြစ်ပြောရတဲ့အကြောင်းအရာမှာ however လို့လာမယ်ဆိုသိကြတယ်ဒါကအနောက်ကအကြောင်းအရာကဘာဖြစ်လဲနောက်ကအကြောင်းအရာကသူ့အရှိအကြောင်းအရာနဲ့ဆန့်ကျင်ပဲဖြစ်နိုင်ဟုတ်ပြီเนาะဟာလာပြီးတော့အမှfurthermore ဘာလို့လာမယ်ဆိုရင်အရှိအကြောင်းအရာနဲ့တူတူဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့အမှအရှိအကြောင်းအရာက agree ဖြစ်တာဆိုရင် furthermore နဲ့လာပြီဆိုရင်အနောက်ကအကြောင်းအရာကလည်းဒါကိုပဲထပ်ပြီးတော့ဘယ်ဟာတွေကကောင်းကျိုးရှိရဲဆိုတာကိုထပ်ပြောတဲ့ဟာမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဟုတ်လားပြီးတော့ in fact ဆိုပါလို့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကြတော့တကယ်အဖြစ်တစ်ခုခုပေါ့ဘာကိုပြောချင်တာလဲဖြစ်တာပြောတာဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ကျဲတော့ဒီ Discord marker တွေက reader တွေကိုဘာထပ်ပြီးဖြစ်မယ်ဆိုတာကို clue ပေးတဲ့သဘောအနေနဲ့တုံးတယ် idea တွေ writing အတွက်ဆို idea တွေကိုဘာလို့လဲချိတ်ဆက်တဲ့အနေနဲ့တုံးနော်ဒီမှာချက်ပြထားတွေအများကြီးပဲတွေ့လားအများကြီးပဲဘာလို့ဒါကိုပေးတာလဲဆိုတော့အခုဒီချက်တို့ဒီခုနကတော့ no see ဆိုတဲ့ကောင်ကလေးပေါ့နော်ကောင်ကလေးရဲ့ no see ကိုပြမယ်ဆို no see ကသူ့ရေးသူသွားလာနေဟာတော့မတွေ့ရဘူးဝင်ရတယ် This is nosy, and I'm gonna show you guys. ရှယ်ဒီလိုပုံကြတယ်ကြောက်စရာ ဒီလိုပုံလား ဆိုတော့မျက်စိပုံနေ သိရလားဆိုတော့ရေးအောင်မရိုက်တာဆိုတော့အလင်းကြောင်နော်သူ့ပုံစံနဲ့ချစ်စရာလေး This is a vulgar way သူ့ vulgar way လို့ခေါ်တယ်ကြည့်ကြအောင်ဟောဒါ7မိနစ်တောင်မိနစ်ကများတယ်နေတာလေးကြည့်ဒါ vulgar way မဟုတ်ဒီကချစ်တယ်ဒီချက်အဲ့လို This one. Only la di lang ko. Yeah. Lots of sea animals.
That is a picture. Look at it. It's like a circle. ကျန်မခုနကတော့မ save ထားလိုက်မိတကယ်တော့အိမ်မှာဟုတ်လားသူ့အတန်ကိုကြည့်ပြနော်သူ no see For the first time, researchers have shown that a whale can mimic human speech with a kazoo-like, slightly unhinged call that sounds like this. The special whale in question, Nock, was a beluga who lived at the National Marine Mammal Foundation in California. In 1984, workers noticed bizarre, human-like sounds coming from an enclosure. Eventually, they traced them back to Nock when a startled man working in his tank leaped out and asked, "Who told me to get out?" Nock did, researchers concluded. Acoustic analysis later showed sounds much different than the ones whales typically make, with lower frequencies closer to human speech. Nock apparently used elaborate nasal and muscle movements to mimic his captors. Dolphins have previously been shown to have a similar ability, but Nock, who died 5 years ago, is the first whale. Though given their reputation as canaries of the sea and their fondness for mariachi bands, perhaps it isn't surprising that a beluga would also one day try to speak. သူကအဲ့လိုသူ့အတန်လောက်တာရှိရဲမှာခုနစူဇန်ကြောက်တယ်ဆိုတဲ့ပိုင်းအဲ့ဥစ္စာသူ့အတန်လေးတွေလောက်တာ By 1964, the lab was in full operation. စစ်သားဝေလာကဘာပြောလိုက်လဲတော့မသိဘူး အတန်လေးတွေလေသူကတချင်းဆိုသလိုအတန်လေးလောက် သူပြောတယ်စကားလည်းမပြောဘူးသူပြောမှထုတ်သူပြော စကားပြောတယ်ဒီမှာမပါဘူးစကားပြောဆိုသူကအဲ့လိုမျိုး it just imitating the sound of the human you know it's ဘာ not like ဘာစကားပြောလဲ သူကစကားပြောတာမဟုတ်လူရဲ့အတန်ကိုသူက imitate လုပ်တာပေါ့လူရဲ့အတန်တော့မဟုတ် စစ်မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းအားရှိရတယ်ဟိုကြောင်ကသူ့နာမည်ဘာလဲမိရအောင်ဆိုကြည့်ရဟာချင်သိ သူလုံးနေတဲ့အတန်ဒီချက်ပြThis is what he made like ပါလေ တချင်းဆိုတာလေဟဲ့လူလိုတော့ပြပြသားဖြစ်မလားဒါရဲ့ Okay so Chardy will talk in this article you will see there are blanks totally 10 blanks so I will fill the first and the second blanks for you in order to give you the clue. And for the rest of them are for you guys. The first one, you will see, what you have to fill is you have to fill Discord markers. This is the lesson for this one. So let's see this one. Sorry, why did the driver was repairing an ocean pan for Nosy, a beluga wait when a call came to get out. He had heard the call before from his colleagues on the surface, so he stopped work and slowly made his way aboard, watches all the time by Nosy. So the diver means maybe he's the animal specialist. He went into the water to repair the pan for Nosy. At the time, he heard a song that is out, and usually his friend
usually make that song. Usually his friend made that song in order to maybe call his college from the water. And he heard that song out. That's why he came up to the surface of the water to see his friend. And that is next is, why did you tell me to get out? He asked the waiting biologist. So the biologist on the boat, he thought that the biologist on the boat, his college, was calling him. So he asked, why did you tell me to get out? And next one is, he was met with a quizzical look. So at the time, his friends saw him with a quizzical look. It means, quizzical look mean, with a why does he ask him like that? Okay, so he got a puzzle. He got puzzle. And none of them had given this instruction. So none of them talk like out. So here, the blank. The first one is the question he asked, and the second one is the quizzical looks. So to link those two ideas, the first one is asking, and the second one is not know the question, right? So we can say but he was met with a quizzical look, because instead of coming like the answer, he just faced with the quizzical looks. So these two ideas are different or against each other. So I put above here. Next one, it was not the first time. So this is the idea. Besides, it was not the first time. ဒါပေမဲ့ဒါကခုမှဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီပထမဦးဆုံးကလေ first of all you guys have to read the article like without filling the blanks, and I'm gonna give you guys 5 minutes to give the whole article. 5 minutesချက်5 minutes ပြင်မယ်ဒီ article လေးကိုဖတ်ကြည့်ပါမရတော့လဲ7 minutes ပေါ့အဲ့တော့ article ဖတ်ကြည့်မယ်ဖတ်ကြည့်ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိမှကျွန်တော်ဒီလိုမျိုး Discord marker လေးစားထုတ်မယ်နော်တယောက်တယောက်တူမှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ idea တူရင်ရတယ်ဥပမာကွာin addition နေရာမှာ furthermore ထည့်လိုက်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိတာပဲတူတူပဲဒီနော်first of all, I want you guys to read this article about nosy. I'm gonna give you guys 5 minutes at first.
You guys read the article? Okay, article ဖတ်ပြီးသွားပြီလား Yes or no? Still reading, Jeff? Still reading. I already read that. Read it again. Okay. This is not just one page. There will be 2 pages. On page number 37, 38. Yeah. Okay, bye. Are you okay? Yeah. So while you're reading, I will give you the number to fill the Discord marker by yourself. Bye. You take number 3. Number 3. Number 3. Yeah. Number 3 for Gao Uh, Kai. So you mean Number 4 for 3. Rachel. This one. ဆိုတော့ဒီ color လေးကိုဒါဖြည့်ရမှာ Discord marker ဖြည့်ပြရမှာနော်ဘယ်လို Discord marker ဖြည့်မလဲဖြည့်ရအောင် and number 4 for Rachel. Number 5 for Myasu. Okay, for Rachel, no? 5 ka Myasu. 6. 6 for Swan. Oh, that's so 6. 7. Swan. And 7 for who else? Children. Okay, no. ဆရာသမီးကိုမပြရ Oh, it's Susan. 7 Susan. ။ဆရာ THU task ဆိုတာဘယ်လိုမျိုးပြောနေမှာ You know what? Discord marker ပါ။ Discord marker က THUS task Task. Task. ဟုတ် Student တူပဲသမီး နော် If you have thought of what to fill in the blanks, send it to me with a number. Maybe if you have to take number 5, so 5 and plus your answer. Okay.
ကဲဟိုနောက်တစ်မျက်နှာဟာပါဖတ်ထားမှာလား ဟုတ်တယ်ဒါနောက်တစ်မျက်နှာပါဗျ ကဲဖြေရပြီလား teacher ဟမ် nevertheless နဲ့ nonetheless လား nonetheless they're same basically but you know if we use nevertheless for the first time and we don't want to use nevertheless for the next time right at this time you can use nonetheless okay number 4 ကရပြီဖြေ number 3 ဟုတ်ခက်ပါလား what did you ဖြောက် what did ပို့ပြပါ and ဟိုရတယ်သမီးခုဒီမှာပြောရင်းနေရှိလိုက် ဝေးအဲ့ answer လေးနည်းနည်းဘယ်လိုထည့်ရမှာလဲ ဒီ3နေရာမှာဗာထည့်မလဲသား ဘတ်ထည့်ထားလိုက်တယ် ဘာထည့်ထားဆိုအရှိနဲ့အနောက်နဲ့ကအဆက်ကြီးပဲပြအောင်နော် ဟုတ်ကျမရဘူးလားဘတ် Two biologists, William Cheville and Barbara Lawrence, the first to study the bellwether whale songs in the wild in the 1950, wrote that occasionally the calls would suggest a crowd of children shouting in the distance. There was a case of the killer whale that had learned to imitate a motorboat. killer way တွေအဲ့ဟိုမရှိနေဟာနှစ်ကြောင်းဆက်နေရ killer whale တွေကဒီ motorboat ရဲ့အတန်ကိုကွာအတန်တုလုပ်ဖို့အတွက်တဲ့သူတို့အတန်တုလုပ်နိုင်ခဲ့တယ်ပေါ့ကွာအဲ့လိုပြောချင်တာ อ๋อလုံနိုင်ခဲ့တယ်လို့ပြောနေတာอ๋อအဲ့ဆိုချက်ဘတ်မဟုတ်ဘူး ဒီနေရာမှာကျတို့ကအပေါ်ကဥစ္စာနဲ့ဒီအောက်ကဥစ္စာနဲ့ suggest တူလား မတူဘူးဆရာ အပေါ်ကသူကကျတို့
အဲ့ beluga whale တွေကို အပွားဟွာနဲ့ဆိုတော့တူပဲထင်လိုက်လို့အခုကလုတ်ခဲ့တယ်ပေါ့မဟုတ်ဘူး လေ့လာတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီ course တွေကတခါလေ့ကြရင်ကလေးတွေကအဝေးကြီးကကလေးတွေက အော်တဲ့အတန်မျိုးကိုလည်းကိုကြားရတာဖြစ်နိုင်တယ်လို့ပြောထားပါနော်ဒါပေမဲ့အဲ့နေရာမှာ but လို့ပြီးရင် ဘတ်ရပါ However, however, forever ရတယ် Also. ကျ also ထည့်လိုက် ဒါပေမဲ့ also လားသမီး also ကကြတော့ထဲ့လို့အဆင်မပြေဘူးဘာလို့ biologist တွေလောက်တာကြတော့ကလေးတွေရဲ့ organ ပေါ့နော်ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့ဒါဒီ beluga whale တွေက အော်တာမဟုတ်လားဘူးကလေးတွေကအဝေးရဲ့ organ ဆိုတော့ပဲ့တင်ကြားရတဲ့အတန်ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တခြားသူတွေပြောကြတော့ဒီ killer whale တွေကလည်းဒီ motor boat ရဲ့အတန်ကိုသူတို့အတူခိုးနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့သူခိုးနိုင်ခဲ့တဲ့ဟာမျိုးရှိခဲ့တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အပေါ်နဲ့အောက်က idea ကဟိုအဆက်ကြပဲဖြစ်သွားတာနော် against ဖြစ်သွားလို့ however ထည့်လဲရတယ် however ထည့်ရတော့ကောင်းပါတယ်တခြားတာဆိုလို့ရှိရင်ဘာရအောင်မလဲ yet whereas တို့ပါလို့လဲရတယ် for ကကြတော့ no one has studied the weather number 4 ဘာတူယူတာ Rachel. Rachel ကပြောထားတယ်ရှင် however တော့ အဲ့မှာ however သုံးတာနော် ဒါနာလို့စင် we are in fact down. In fact, however မှန်တယ် however မှန်တယ်ဒါပေမဲ့ကျတော့အပေါ်မှာ however သုံးတာဆိုဒီနေရာမှာတခြားဘာတွေသုံးလို့ရသေးလဲ in fact, in fact. yeah fact ရတယ် yeah 5ကဘာတူလား Yes. မျက်စု5မျက်စုသမီးဘာရေးထားလဲမျက်စု what did you feel for 5 however let's see this one in fact no one has studied whether these warbling were attempt to communicate with the humans or just standard calls for the whales that happen the song remarkably human. A team at the National Marine Mammal Foundation decided to record the utterances coming from those days. Meanwhile, that's too much ဒီနေရာကြောက်ချက်အပေါ်အောက်စာနဲ့အောက်ကအောက်စာ तू ကဒါကြောက်ဒီလိုလုပ်မယ်လို့ပြောတာเนาะအပေါ်မှာသူတို့မသိခဲ့ဘူးလို့ပြောထားပြီးတော့ကျွန်တော်အောက်မှာကြတော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ record လုပ်ဖို့အတွက်စူးစမ်းရဲဆိုတော့ဒါက result ပေါ့သူတို့မသိသေးတာကိုလုပ်ဖို့စူးစမ်းဆို result အဲ့ဒါဆိုတော့တချို့တို့ဘာရေးလို့ရလဲဆိုတော့ therefore meanwhile လို့ထည့်လိုက်တော့ and so that's therefore ဒါကြောင့် therefore မြင်းဝမ်းမဟုတ်ဘူး meanwhile ဆိုတာကအရှိမပြောထားတဲ့ဟာနဲ့အနောက်မှာပြောထားတဲ့ဥစ္စာကသစိမ်ထဲမှာဖြစ်တာမျိုးပြောချင်တာဒါမှမဟုတ်ရှင်အရှိမပြောထားတဲ့ဟာနဲ့နောက်ကဥစ္စာကို compare contrast လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာတော့နော်ဒီမှာကျတော့ result သိချင်လို့လုပ်တာမျိုးဆို therefore ရတယ် so that's hence ကိုရတာ that's ရတယ်တမီး first term. first လား FIRC လား TSU task ကို TSUS that's ရတယ် hence လာပါလေ hence Asian hence ရတယ် HMC hence ဆိုတော့ number 6ကဘာဖြစ်တာလဲ number 6 hence လို့ဖြစ်တာ hence belugas are the most vocal among the whale family. And belugas, all belugas famed for their way in which their faces are able to convey human-like expressions are extremely social. Hence, beluga are the most Hence, beluga are among the most vocal of the whale family. Hence, yeah, Okay. yeah, very social hence. So it is show the result. Does it show the result? Belugas are among the most
No. extremely social. Oh, Yeah, oh, yeah, it is acceptable. Okay. Sis, who has to be 근데 there?ခုနနံပါတ် 5နဲ့ပြန်ပြလို့ရလားချက်တော့5ကို miss ဖြစ်သွားတယ်ကျွန်တော် 5 yet. Okay Therefore, Thuzar. that this guy, the human expression is extremely social. 冇個，你冇個片。 How about you, Yale? 冇個， Moreover, yeah. အဲ့နေရာမှာကြာချေတော့ result အနေနဲ့သုံးလိုက်ရသလို moreover တို့ in addition လို့မျိုးချေတော့ but တစ်ခုခုကိုထပ်ထည့်တဲ့အနေနဲ့သုံးလိုက်နော်ပြည့်တော့ကွဲသွားလိမ့် 7 is for Susan. So what did you seven 啊 otherwise otherwise 不是 otherwise? Wow, we'll see. No main feed. Otherwise, yeah, there. And 8. 8 go. 8 go do mama sure. 只有 Okay, 8, 9, 10 for your homework. So 8, 9, 10 ကိုနောက်ဖက်ကြလို့ရှင်ဒီနေ့ဖြည့်ခဲ့ပြီနော်နောက်ဖက်ကြရှင်ကျတို့ဖြည့်ပြန်လိုက်ပါလား Okay, so that's all about today. Thank you very much for coming. ဒီ class ကအရင်မြင်လိုက်တော့အော်တော်ရတယ်ဒါနည်းနည်းနောက်ကျရ10မိနစ်နောက်ကျရ 7 ပုံ30 15မိနစ်နောက်ကျတာပါဒီချင်း I was. နိုင်ခွက်တော့ 15မိနစ်ကနောက်ကြာ အမလေး Bye teacher Bye